Vawisun hun ṭha tak el pek belsain ang la ei la hei um nawk a lawm um a. Ieng chen am ei boruok hi a pik ding ti ruok chu a hril thei pakhat khawm ei um naw ni a, a zuol kai deu deu mani aw ti dingin a um a. Rambung dang dang hai TV ei hei en a, ei natna hrik pai pawl hlak hi an pung deu deu bawk. Eini hai khawm hi hun sawt seia chu ei him ta awm de aw ti ngaituo thei dingin a um a. Ana lawm um ka ti kawng khat chu rawngbawl khawm hi a harsa hle dinga ei ngai laia, hieng ang hin technology khawvela umin Pathien thilthawtheina sawr ṭangkai pawla ei la hei um hi ropui le lawm um ka ti a. YouTube fe thlenga rawngbawl theia ei la hang um hi lawm um bek bek el a nih. Chuleiin chun mi lo thlirtu, Pathien thutak lo ngaithlatuhai popo in rengin chibai ka buk cheu a nih. Pathien thu tiemin ngaithla ngei ei tiu. Lalhai pahnina bung 6 chang 15 le 16-na. Chun Pathien mi siehlaw chu zingkarin hma takin a tho a, a va suok a, ngai ta, sipaihai chun sakawr le tawlailir le khuo chu an lo inhuol mup el a. Chun a siehlaw chun a kuomah, E khai, pu, iengtin am thaw ta ngei ta, a ta. Chun ama chun, Ṭi da ta la, anni tienga ṭhang nek chun eini tienga ṭhang an tam lem an nawm, a ta. Delhi version chun, Ṭi naw ta la, anni tienga ṭhang nek chun eini tienga ṭhang an tam lem dei an nawm, tiin an ziek a nih. Rom bung 8 chang 31. Chuong thua chun ieng am hril ta ngei ta, Pathien eini tienga ṭhang chun tuin am mi do thei a ta. A thutak Lalpan mal mi sawm pek raw se. Ṭawngṭaina lo hei nei ei tih. Lalpa kan Pathien, kan Pa dit tak, mi hmangaitu, mi lunginsiettu, i thutak la hang hrila rawng la bawl sunzawm pei thei dingin, hun khir tak kara khawm ni sien la nangin hun zalen i mi la pek pei hi lawm um ka ti a, lawmthu kan hril che. Ngaithlatuhai popo thlarauvin ngaithlakpui la, malsawmna kan dawng seng theina dingin, kei hriltu khawm mi ṭhangpui bawk la, Lalpa Isu hmingin ka ngen che a nih. Amen. Le hi lai Pathien thu hi ngaithlak inhawi, chanchin ngainuom um tak el a ni a. Elisa zawlnei ropui tak chanchin. A bikin Suria-in Israel a run ding hi an insingsa nasa khawp el a. Ral do dinghai reng reng chun tactic dam, war plan dam, an ral do hmain hriltlangna namen lo an nei a, chuong ang chun an thaw hlak a nih. Chu chu Suria sipaihai khawm hin an thaw ve a. Lal rawiin a office room kila an bei dan dinghai popo chu ngaituo ngei ding an na. Ana chu an va suok a, an va tlul pei a nih. Hi hi Suria lal a bei a dawng khawp el a, a sipai hotuhai a ko a. Eini lai hin a tu him Israel lal tienga ṭhangin um a, mi hril ro a ti. Ieng leia hi hi a tiem ni ti aw ei hei ti chun, a plan popo kha a fail tawp el a nih. Pathien thuin a mi hril a, Israel lal chun Pathien miin a lo hril ta hmun chu a van enthlit tir a. Chutaka chun, voi hni voi khat chau khawm ni lovin, a lo inhumhal, a lo inhumhim pei hlak a, a ti tawp el a nih. Chuleiin chun Suriahaiin an va beina ding hmun hmun kha an tlol pei a nih. Suria lal beidonga an don chun upa pakhatin a hung don a. Pu, aw lal tak, tukhawm Suria, Israel lal tienga ṭhang kan um ṭhak nawh. En rawh. Pathien mi Elisa Pathien zawlneiin ei thil hrilhai popo kha Israel lal a lo hril vong a, an lo inralring hman a, ei va thaw thei naw ni a ta. Suria lal a lung a sen ta khawp el a. An leh, khawla am a um a chu pa chu, mi hril ro, kan man tir ding a ni ta, an hrosa a nih. A rawihai chun Dothan-a um an ni ta, Dothan-a um thu an hril a. sipai pawl hrat tak el chu Dothan khuo chu run dingin a tir suk a. Zankar chun Elisa umna khuo Dothan chu an zun hul vong el a nih. Elisa suok hi Gehazi zingkarin hma takin a va tho hi, ieng leia va tho am a ni ding, zingin zun fe am a ni ding chu ei ngan ziek ta naw a. A va hmu ta thut a, Suria sipaihaiin an lo inhuol. A ṭi hle chu ning a tih. An rang an rangin a tlan kir a, a pu kuoma va lawt a nih, a va hril a. E khai pu, iengtin am thaw ta ngei ta, a va ti a nih. Gehazi ṭi hi a awm khawp el a nih. Kum khat lai khan Churachandpur hi hel pawl an tam a. A bikin kan veng Rengkai zan khat chun hung operation a, zingkar tieng pang dar 2 dar 3 lai bawr vel sipai a tam a tam an lo hung lut kha ni ding a na. Kan veng buk lai tak khan a silai kha voi hni voi thum vel a puok a. Inna ruol an kut a na, kan ṭhang har vong a. Sipai ṭawng ri nuk nuk kha kan hang hriet bawk a. Mei khawm kan invar ngam naw. A ṭawng khawm kan ṭawng ngam naw reng reng a nih. Kan ṭi bawk. Suok chu hril lo. Khang huon khuma khan kan um a. Kan ngai ringawt a. Tu khawm a va suok ngam an um naw. Ṭi um khawp el a nih. A tak taka tuok ve kan ni ta leiin kan khawzawl a. Thil ṭi um tak a nih. Hrisel rak lo ta ding lem chun chu natna belsa ngei ngei ding ti hi awm tak chu a nih. Gehazi khawm hi a hriet ni ṭhak lo, a va suok tawp a, sipaihai a va tawng thut a. Ka ngaituo a, hriselna ṭha rak lo dam, lungtieng pangin ṭum rak lo dam chu ni sien la chu, khaw hre lova tluk tawp chu awl a awl ding a nih. A san chu lungsena zun huol an ni tlat a nih. A pu kuoma tlan lut a, pu, iengtin am ei thaw ta ding a na? Unauhai, hi lai hin ropui ka ti bek bek chu, Gehazi hin kawlhrawng deu hlekin sipaihai hi ama sahimna dingin van bipui sien la, ama a ṭhang naw ziethai le, ama chu iengkhawm a ni naw ziet, mi suok mei mei a ni ziet van hril sien la, a him el rawi maw. Chu chu ngaidan pakhat a ni ve a nih. Tlan hmang el tum bik lovin, a himna ding zawng el tum bik lovin, lam dang a dap bik naw a. A pu kuoma vek a tlan kir nawk a nih. Gehazi hin tlan lutna dingin dik taka a tlan lut hi a himna ni ve tlat el. Unau dittakhai, vawisun hin rawngbawltu hi mi ngaia chu inhnuoi te ni tawl hai sien la khawm, Lalpain a ṭhangpui tlat, Lalpain a thlawp tlat a nih. Paulin iengtin am a na ti, Korinth thawn hnina bung 5, 21-a, Krista aia palai kan na, Pathienin keini hmangin a ngen cheu ti thei. Pathien le hung inrem ro tiin Krista aiin kan ngen cheu a nih. Ambassador, van le hnuoi kara Krista aiawtu palaina sinthawtu. Einihaiin rawngbawltu pastor upahai hi dem hril ding ringawtin ei hmu hi ni e, iemani zawng tak chun chu demna ding muol khawm tam tak um mei an tih. Amiruokchu Lalpa Pathienin hriek a inalhai ve, Pathienin a thuhring an chawitirhai, Pathienin a thilthawtheina an chawitir vehai an ni tlat. Tu el khawm ni sien la, rawngbawltu a tlan luthai hi kei chu a mei fu naw hi ka la hriet meu naw. A thaw suol khawm hi ka la hriet meu naw. Lungzing beidawng manganghai rawngbawltu an tlan lut a, ṭawngṭaina an lo nei pek a, hadam em em el pawl khawm hi iemani zat ka hriet a nih. Kum khat lai khan kei khawm inrui ching mi, khawlai dung mi em em el, a nu a pahai khawma an iuksak tak tak pei ta lo. Mitthli le a mi hung bel a. Pathien thuhai lo hrilin, sandamna thuhai lo hril vein, a ta dingin ka lo ṭawngṭai pek a. Malsawmna donga hlim takin an lawi ve. Chu ni lei chun rawngbawltu hi Lalpain a lo umpui ve a nih. Einiin ienga ei lo ngai naw de a chu, Lalpain a lo ngai poimaw ve hai a nih. Gehazi hi a pu kuoma tlan lut hi a thaw fuk ka ti ngat el. Lampui indik a tlan lut a nih. Pathien aiawtu a bel a nih. Pathien sika, a bik takin Isu Krista sika ngirhai beltuhai hi mei fu naw hi ka hriet bek. Unau dit tak el hai, ei style, ei thlek dan hi thleng ta inla ka nuomna a um a nih hi thil hi. Zawlnei Elisa chun, "Ṭi naw rawh, anni tienga ṭhang nekin eini tienga ṭhang an tam lem a nih." Pathien ropui raw se. Lalpa ring zotu, Lalpa thlamuongpui, Thlarau Thienghlim thilthawtheina zara chengpuitu, Lalpa zara muongna dong theituhai ei ni ti hi Elisa'n a hriet leiin a thlamuong tlat, thlamuong dingin a ṭawng tlat a nih. "Ṭi naw rawh, anni tienga ṭhang nekin eini tienga ṭhang an tam lem." Hi hi lai hin ka ngaituo nawk a, kei mi mawl tak chun. Khang lawm lawma sipai ṭi um a van tuokpui thut khan, "Ṭi naw rawh," hang ti tawp el chu, an nawhpu zuk ṭi naw ding ka hang ti khawmin, an rapthlak a nih, an tam a nih. La ti sienla khawm, Gehazi chun a va hmu ni kha te. Ana chu Elisa chun a hmu khawm va hmu ve hawt hawt tawl lo a nih. Amiruokchu Elisa inthaw dan dingin dik takin a hang thaw a. "Lalpa, ama pa hi a mit sukvar pek ta la." Chun a hung sukvar pek a, chuongchun a hmu ve ta a. Elisa vela chun tlang chu meitawlailir le sakawrin a sip mup el a. Thlamuongthlak khawp el a nih. Gehazi-in chu chu thil po po chu a hang hmu chun, a ṭitna po po kha thawk le khat lo khan a tla fai tawp el a nih. Unau dit tak el hai, tulai COVID-19 boruok lei hin Pathien thuhriltu tam tak hai hin Pathien thilthawthei zie dam, Pathien ropui zie dam, Lalpa mi hum ding zie hai dam le, Lalpa inthokin damna a um a nih, a danga damna a um ta nawh, Lalpa chau damna a um a nih, ei inhumhimna Pathien a nih, ti hi ei hril nasa ta em em el a nih. An dik a ṭha taluo a nih. Ana chu Lalpa ropui zie le thilthawthei Pathien a ni zie ei inhril hriet rak a, inhril hriet ding khawm a nih. Chuong lai zing chun thilthawthei ropui Lalpa Pathien hi ei hrilhai hin an hmu chiam aw ti hi ngaituo khawp tlingin ka hriet nawk a nih. Kha chu ka ngaituo ni tulai chu. Kei khawm pastor ka na, a hril rawn rawna ka ṭhang a nih. Tulai lem chu ka neka hril rawn hi an um chuong ding a ni aw ka ti hiel a ni chu ti. Zan khat lai khan ka ngaituo, ka ngaituo a. A thilthawtheina po po ei hril a, a ropui zie po po ei hril a. Ama ei inhumhimna a ni zie hai khawm ei hril vawng a. Ana chu unau dit tak el hai, chu Pathien ropui tak el, thilthawthei tak el pa chu ei hmu si naw chun iengtin am muongpui ve ngei ta ti hi keima hin zawna lien tak el a um a nih. A ri a hriet ringawt khan chu muongna tak tak ei nei naw khawm lo ni sienla thil awm tak chu ni. Amiruokchu Gehazi ruok chun a hmu chieng chi ta leiin Pathien ropui zie le a thilthawthei zie, van sipai pawl hrat tak el, thilthawtheina ropui tak el, meitawlailir le sakawr ropui tak el, van sipaihai chu Gehazi-in a hang hmu chun, a ropui taluo lei khan Gehazi khawm chu ṭitna po po chun hlum hmangin a um ta a nih. Vawisuna rawngbawltuhai hin ei thaw hi a kim naw ka ti naw, ka sawisel der naw. Ana chu Pathien sandamna thu, Mi sandamtu Isu Krista chanchin ṭha, sandamtu ropui Isu Krista hi hril hriet ve a, thlarau mita an hmu vena dinga rongbawlna ruok hi chu ei la nei tlawm am a ni aw ka ti ni chu ti. Elisa hin chu hi hi a pahnina thaw nghal a nih. A pakhatna lem a hmasa lem kha, ṭi naw ta la, anni tienga ṭhang nekin eini tienga ṭhang an tam lem an nawm a ti ruok kha chu. Vawisuna Pathien thilthawtheina, Pathien ropuizie, Pathien chunghnungna le ei inhumhimna Pathien ei hrilhai po po vel kha ṭi naw ta la, anni tienga ṭhang nek chun eini tienga ṭhang an tam lem an nawm ti le khan an tluk tawk a nih. Ṭawngbau thlamuongna a nih. Ana chu Gehazi hmu theina ding khan Elisa-in Lalpa kuoma hmangainain a hang ṭawngṭai pek a. Chungtieng van Pathien thilthawtheinain a mit a hung sukvar pek a nih. Vawisuna mipuihai po po, pastor rongbawltuhaiin hi chanchin ṭha ei hril hi, aw sansuoktu Isu Krista mi sandamtu hi thlarau mita hmu ve dingin ei mipuihai po po hi ei hril a hun ta tak zet an nawm a nih. Chuong anga an hmu ve pha pha tan le a ri an hriet satliel ni lova, anni ngei khawma an hmu pha pha tan le lawmna dam hmu dawk sang an ta, huoisenna dam hmu dawk sang an ta, thlamuongna dam an hmu sa ding a nih. Hla siemtun, i hmela lawmna a kim, ka ngai tawp thei naw che a ti, a ti tawp el a nih. Vawisunin Krista hmel hmutuhaiin ama an ngai tawp ngai naw a. Khawvel boruok ṭitumna, thlaphangna, harsatna mangangna vawrtawpin mi tuom sienla khawm, thina kut deiin mi hung ban phak el ding ngirhmuna um ta sienla khawm, a hmela lawmna a um, ama ngai tawp ta naw ngei ta, ama ei ngai tawp ta naw Isu Krista zara chun huoisenna neiin, COVID-19-in ei taksa hi mi themin, mi lut chil ni sienla khawm, ei sungril tieng pang chu siem tharin a um pei ta ding a nih. Pathien ropui raw se. Chu chu tak el chu Korinth hnina bung 4 chang 16-a khan ei hmu a nih. Kan pu tieng mihriem hi awng rawp til til sienla khawm, sungril tieng ruok chu siem tharin ni tin a um pei hlak a nih a ti a nih. Vawisunin unauhai, Lalpa Isu Krista mi sandamtu, COVID-19 ṭitna thlipui mi tuom vel le thina thlipuiin a mi mut vel lai hin Isu char hi thlarau mitin hmu fu inla chu a van hoi awm lawm lawm de. Gehazi kha chu a muong chieng a nih, a thla hi a muong chieng bek bek el a nih ti hi a hranin Bible-a an ziek ta naw de a chu hriet theina um tlat el a nih. Kei khawm hi hi thu hin a mi tawk har taluo lei hin, ehe, khei ka thil hril hi ṭi naw ro, mi huolhimtu le mi humhimtu Lalpa Pathien chanchin ṭha ka khekpui, ka khekpui a chu, ka i khekpui tak hi an hmu si naw chun a ri ringawta an hriet khan iemani chen chu muongna peng an ta. Ana chu an hmu tak tak si naw khan chu mitdel sai them ang tho a ni ding. Mitdel sai them khawm a hawn a hawnin a hang them a, a ṭhenin a ngawn an them a, e sai chu a vang sei lawm lawm de. A ṭhenin a ha an them a, sai chu a ngar lulin sei deu a ni chu ti an ta. A ṭhenin a ke an them a, a ṭhenin a mei an them a, an hriet dan an ang naw seng, ieng leiin am an hmu naw tlat a nih. Sai chungchang thu hril ni khu pha pha tan le an hril dan an ang naw vawng ding kha hai kha. An mit an del a, an hmu naw tlat. Ana chu an i them chu sai a ni tlat bawk si. Chuong ang deu hlek chu ni. Ei ngaithlak chanchin hi Pathien thilthawthei tak chanchin a ni vawng a nih. Ei hmu si naw chun ei hril pha tan le inang naw ni a. Zui ding le zawm ding hre tak tak naw ngei ta. Ei ṭitna hi a pangngaiin ṭi zing ei ta. Hmu lo na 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 chun ei beidawng hun hi a um ding a nih. Chu ni lei chun Gehazi chun Pathien thilthawtheina ropui tak el, sipai pawl hrat tak el, van sipai, mei sakawr tawlailir chawia, tlang tuomtuhai a hang hmu chun, hi hi zet hi chu Suria sipaihaiin an hne lo, sipai hrat tak el, van Pathien sipaihai an nih ti a hriet chienga inthawk khan a ṭawng ri ei hriet ta naw reng reng. Vawisun hin unau dit tak el hai, Suria sipai hrat tak el, Dothan khuo po po tuomtu ang hin COVID-19 hin ei ram a mi tuom a, ei sir le velhai a mi tuom a, ei ṭhenum state a tuom a, thina a um ṭuk ṭuk, a um ṭuk ṭuk, an thi ṭuk ṭuk a. Chanchin TV-a hai ei hei ngaithlak a, thina a tam zet le an voi thar a tam zet, darkar 24 sung 700 bawr dam, 500 bawr dam, hmun ṭhenkhata chu a sang el chau ni lovin, sing deu thaw thaw chuong ang chun, ni khat thil thua inkai zapa, natna pai thar tam tak el an um lai zinga. Chuong ang deu hlek chun, Suria sipai pawl hrat takin mi tuomtuhai tuom let ve theitu van Pathien thilthawtheina hi, Isu Krista mi sandamtu ropui tak el thilthawtheina, a thahratna hi thlarau mit ngeia ei hmu ni chun, COVID-in a i hne lo a nih ti hi nam nghet ngam ta ngei ti. Pathien ropui raw se. Chuleiin chun vawisun hin Lalpa thilthawthei tak el, ropui tak el, hretu ei ni le inruol ruolin, na a ei hriethai kha ei poisak nawk zuolna ding chun, mit ngeia Gehazi'n a hmu ang hin, eini khawmin thilthawtheipa Isu Krista hi, thina hnetu Isu Krista hi ei thlarau mita ei hmu chun ei zam ta ngai naw ding. Unauhai, a va poimaw lawm lawm de. Rawngbawltuhai khawm poimaw ka va sak lawm lawm de. Chuleiin chun Pathien thilthawtheina, mi humtu chu chanchin ropui tak el gospel ei hril hi an hmu ngei theina dingin hma la ngei tiu. Ka rawngbawl chanpuihai khawm ka fiel nuom cheu a nih. Counselling a ṭulna hmuna counselling thaw ngei tiu a. Sandamna thu inhril hun lai niin an lang a nih. Unau dit tak el hai, chu chu ding chun ei pu a ni vei vei chun Lalpa Thlarau Thienghlim sinthawna hi nasa takin inlang a ta, ei ram hi a la sandam ding. Vawisuna hi thu lo ngaithlatuhai po po hin mi sandamtu Isu i hmu tam le, i mit ngeiin i hmu tam le, i lo la hmu naw ni chun Isu pan rawh. Lalpan ṭhangpui ti che, rawngbawltu pan rawh, an hril hriet ding che. Kei khawm Home Crusade nei dingin sungkuo paliin an mi fiel a. Pathien lunginsietna zara ka dam chun annihai hi ka la hman naw taluo bek bek leiin ka la neipui thei naw a. Tuhin chu ka hung inhman deu ta a. Annihai chu an in senga va fe a, kan hman an tih ti hiel khawm ka nuom a. Kei boruok hi an kingna ding hi hril thei an ta nawh. Tu khawm hin beidawng taka um ei ni tawl a nih a, tu tu khawm. Ṭi naw rawh inti satliel ding khawm ei ni ta nawh. Ṭi nawna ding um sun chu mi huolhim theitu Isu Krista ei hmu phawt a ngai. I hmu naw chun a hriltuhaiin an hril ri a bo pha pha tan le i ṭi nawk pei ding. Ei ṭi nawk pei ding. Chuleiin chun a poimaw tak el chu sandamna thu, Isu mi sandamna thu hi ei inhril hriet a poimaw tak zet zet a nih. Chuong anga ei thaw a ni chun ei dam khawsuok ding a nih. Unau dit tak el hai, chuong anga ei hriet chienga mi sandamtu Isu hi ei hmu a ni chun, ei hmu tak Isu hi eini tieng ṭhang tang a ta. A tawpna dingin Rom bung 8 chang 31-na thu kha en ro le. Chuong thua chun ieng am hril ta ngei ta? Pathien eini tienga ṭhang chun tuin am mi do thei a ta? A va ṭha lawm lawm de. Lalpa eini tienga ṭhangpa Isu Krista kha ei hmu chieng vei vei chun tu khawmin mi do thei ta naw ni hai. Mi do an tum po an le ei hratna thu hi suklang le suksang peiin a um pei ding a nih. Vawisun hin Krista nei phawt rawh. Krista hmel i thlarau mitin hmu phawt rawh. Ama naupa ngei khawm hla lova ei renga aia petu chun thil dang po po khawm a thlawnin mi pek sa naw ding am a nih. Chuleiin chun Isu Krista mi hmangaina zara damhai ei nih, cross thilthawtheina zara sukdamhai ei nih. Chu cross chu chel tlat ka tih. Harsatna thlipui rapthlak tak hung sien la khawm, chu cross chu inphal lovin chel tlat el ka tih. Ka chel zing ding a nih. Hla siemtu'n a lo ti angin, ei hmu chieng Krista cross ei damna a ni ding a nih. Vawisun hin a ri hriet ringawt hin damna a tling tak tak zo naw nih. I hriet kha hmu tum rawh. Ei hril hriethai hi inhmutir dingin Lalpa zarin rawngbawltuhai khawm pu ngei tiu. Ṭhang la tlang ei tiu. Hma ei lak thar hi a ṭul bek bek el. Chu ding chun vawisuna hi chanchin ṭha thutak, ringum tak, ropui tak el lo ngaithlatuhai po po hin Lalpa hmu ve tumin, eini tienga ṭhang Lalpa hi thlarau mita ei hmu a ni chun, Korin zieka ei suklang tak ang khan, ka taksa hi COVID-19-in mi runin positive lo ni pal lang khawm, sukhmelhem thei ve lo, sukse ve thei lo, ka thlarau ruok hi chu Krista a chawl a nih. Pathien ropui raw se, a va ṭha lawm lawm de. Chu chu mi'n a hmu ni chun, ieng ang po khawm a hringnun tlung sien la, a lawm zing ta lem ding a nih. Vawisun hin unau, Krista i nei tak tak am? Krista sandamtu che kha i thlarau mitin i hmu fie tak tak am le? I la hmu fie naw ni chun, Lalpan ṭhangpui mawl raw se che, sukdam mawl raw se che ti hi ka ditsakna kan hlan che. Hun sien la Pathienin a thu ei zuk suklanghai chu a thar takin ei chan seng a, mal mi sawm pek raw se.